Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Транскамы фӕндаг у гом ӕмӕ кусы ӕрвылбонон режимы, ӕрмӕст ыл уӕзласӕн машинӕтӕн цӕуыны бар нӕй. Ӕвзонг техникты станцӕйы кусынц алыхуызон къордтӕ. Ахуырдзаутӕ ахуыр кӕнынц пластилинӕй скульптурӕтӕ дӕр аразын. Гимназ Рухсы скъоладзаутӕн Россотрудничество равдыста зындгонд режиссер Эмир Кустурицайы документалон фильм. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Республикӕ Хъырымы сӕргълӕууӕг Сергей Аксеновӕн республикӕйы боны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы: Цытджын Сергей Валерийы фырт, зӕрдӕбынӕй дын арфӕ кӕнын Республикӕ Хъырымы боны цытӕн. Хъырымы ӕрдӕгсакъадахы историйы 1995 азы 2 январ баст у цӕрджыты цардыуаджы цӕхгӕр фӕивдыл ӕмӕ Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыныл. Ацы бон иу кӕны политикон ӕмӕ экономикон сӕрибардзинад, адӕймаджы бартӕ ӕмӕ кад. Нӕ республикӕты хсӕн сфидар хӕларадон ахастытӕ ӕмӕ мӕ ныфс ис, арфдӕр кӕй кӕндзысты уымӕй. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ ӕгӕрон тыхт. Хъырымы бӕстӕйӕн та дарддӕры размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Митуарды фӕстиуӕгӕн Транскамы фӕндаг ӕхгӕд у уӕзласӕн автомашинӕтӕн. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй рог машинӕтӕн фӕндаг кусы ӕрвылбонон режимы. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад хъусын кӕны, Транскам кӕй кусы ӕрвылбонон уавӕры. Министрады минӕвары ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндаг ӕхгӕд у ӕрмӕстдӕр уӕзласӕн машинӕтӕн. Ацы информаци ахсджиаг у республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн, уымӕн ӕмӕ Транскавказы автомагистраль у сӕйраг транспортон фӕндаг. Уымӕ гӕсгӕ митуардтыты рӕстӕджы фӕндагон службӕтӕ уайтагъд рывналынц фӕндаг ссыгъдӕг кӕнынмӕ. Уыцы куыстытӕм хауы канд мит сыгъдӕг кӕнын нӕ, фӕлӕ ма фӕндагыл реагенттӕ пырх кӕнын дӕр. На данный час по Республике Южная Осетия по линии МЧС без происшествий. О функциональности дорог Транскама. Транскам функционирует в обычном режиме, но есть ограничения для больших грузов. Фӕндӕгтӕ сыгъдӕг куы уой, уӕд бӕрӕг фӕкъаддӕр уыдзысты фӕндагон фыдбылызтӕ. Уымӕй уӕлдай ма Уӕлвӕткон уавӕрты министрад хъусын кӕны Ленингор ӕмӕ горӕт Къуайсамӕ фӕндӕгтӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ дӕр кӕй ӕрӕвнӕлдтой. По районам Ленингорскому району выдвинулись дорожные службы для очистки дороги. Также дорожная служба выдвинулась для очистки дороги в город Квайса Дзавского района. В Знаурский район дорога расчищена. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад сиды шофыртӕм, цӕмӕй арӕхстджындӕр уой фӕндӕгтыл ӕмӕ хынцой боныгъӕды уавӕртӕ. Ноджы ма мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ зымӕг периоду фӕндаг дӕр тонӕгӕ мит ӕруарыди, мӕнӕ нӕм гӕрзтӕм, мӕнӕ авария дӕр дин дӕргъсӕв, машина фӕсфӕд ахаудта сывӕллӕттимӕ. Мӕ курӕг дӕн, цӕмӕй алчидӕр алкӕсы водитель дӕр уа предельно осторожный, тем более зымӕгон фӕндагыл тем более Транскамыл. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты рӕстӕджы та ӕххуысмӕ бахатын хъӕуы Уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ. Бязырты Стелла, Гӕззаты Еленӕ, информацион рауагъд абон. Дысон ӕхсӕв Цхинвалы газӕй фӕхъӕстӕ сты бинонтӕ, мад йе ртӕ сывӕллонимӕ. Ацы цау ӕрцыд Гафезы уынгыл бирӕуӕладзыгон бӕстыхайы фатертӕй сӕ иуы. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады информацимӕ гӕсгӕ сӕ уавӕр у стабилон, удӕн тӕссагдзинад дзы нӕй. Сывӕллӕттӕ сты рынчындоны ӕмӕ дохтыртӕ сӕ хъус дарынц сӕ дарддӕры уавӕрмӕ. Специалисттӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ацы цауы аххосаг уыд, газы пецӕй раст пайдагонд кӕй нӕ цыд, уый. Уымӕ гӕсгӕ та Уӕлвӕткон уавӕрты министрад радон хатт ӕрсидт цӕрджытӕм, цӕмӕй цахӕмфӕнды газы ифтонгад ӕвӕргӕйӕ дӕр бахатой газы службӕтӕм. Астӕккӕ у опасный, уымӕ ӕмӕ зымӕгы периоду ма кӕмӕн ис зӕронд печтӕ, куыд сӕ хонынц Никъала печтӕ, мӕ сын бирӕ хатт фезмӕлын байдайынц сӕ бынӕттӕй. Мӕ дживӕйын байдайы тыххӕй утечкатӕ угарный газӕй. Мӕ сӕ курӕг стӕм нӕ Хуссар Ирыстоны адӕммӕ, кӕмӕндӕриддӕр ахӕм оборудовани, цӕмӕй газы службӕмӕ обратиться кӕной, кӕнӕг та МЧС-мӕ. Зоныс нын иууылдӕр нӕ номертӕ, экстренный номертӕ, любой рӕстӕг дӕр фӕжурӕт. Мӕ мах та соответствующий органтӕн зӕгъджыстӕм, Горгазмӕ фӕжурджыстӕм, данныйтӕ сын зӕгъджыстӕм, кӕдӕм хъӕуы бассӕуын, чи обращаться кӕны, мӕ сын баххуыс кӕнджысты. Украинӕйы чырыстон аргъуан цы зындзинӕдтӕ ӕййафы, уый фӕдыл документалон фильм бацӕттӕ кодта сербаг зындгонд режиссер Эмир Кустурица. Ацы фильм ӕвдыст ӕрцыд гимназ «Рухсы» ахуырдзаутӕн. Россотрудничествойы минӕварады куыд банысан кодтой, афтӕмӕй цӕттӕ сты фильм иннӕ скъолатӕн дӕр равдисынмӕ. Россотрудничествойы минӕварад гимнази «Рухсы» скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн стыр экраныл равдыста документалон фильм ахӕм номимӕ «Люди Христовы. Наше время». Бацӕттӕ йӕ кодтой сербаг кинодокументалисттӕ ӕмӕ дзы ӕвдыст цӕуы украинӕйаг чырыстон аргъуан сӕ хицауады рдыгӕй цы взӕрдзинӕдтӕ баййӕфта, уыдӕттыл. Аргъуантӕй сӕ куыд фӕсырдтой, куыд сӕ пырх кодтой, уырыссаг ӕвзагыл сӕ кувын куыд нӕ уагътой, ацы хъуыддӕгтӕ ирдӕй ӕвдыст цӕуынц документалон кинонывы. Стерпеть уничтожение моей культуры, вернее, меня самого. Книг моих любимых писателей, истории моей страны, издевательства над моей верой в Бога. Как и миллионы соотечественников, я теперь не дома. Кто-то в Германии, кто-то в Италии. Я же нахожусь в добром к нам сербском гостеприимстве. И, находясь сегодня здесь, хочу разобраться, кто и зачем отнял у моей семьи и миллионов таких, как мы, мою Украину, мой дом, мою жизнь. Документалон фильм «Люди Христовы. Наше время» премьера уыд 8 сентябры Белграды. Фильмы режиссер у легендарон Эмир Кустурица. Йӕ сценарист та Йован Маркович. Мы знаем, что буквально с 2014 года на Украине официальные власти, светские власти намеренно вносят раскол в православие, получают автокефалии, создают свои какие-то церкви, и очень сильно идет давление не только на священнослужителей, но и на общество, которое принуждают перейти из традиционного православия, из традиционной православной церкви в псевдо-квази структуру. Это очень сильно, скажем так, усилилось после начала специальной военной операции на территории Украины, которую сейчас проводит Российская Федерация. И это проблема и боль не только российского народа, не только тех, кто живет на постсоветском пространстве, но и всего православного мира. Сергей Комиссаров куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ цӕмӕй дуне рӕстдзинад базона, уый нысанӕн алы бӕстӕты ӕвдыст цӕуы ацы актуалон документалон фильм Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварадтӕ ӕмӕ Россотрудничествоты хъӕппӕрисӕй. Настолько он злободневен, настолько он нужен сейчас, что Россотрудничество и посольство не только в нашей стране, но и по всему миру сейчас проводит такую акцию. Мы стараемся очень большую аудиторию ознакомить с этой проблемой, донести, потому что мы знаем, что на Западе есть силы, которые способствуют тому, чтобы не была распространена информация, правдивая информация, донести до масс те проблемы, которые существуют. Фильм абон ӕвдыст ӕрцыд скъолайы. Сергей Комиссаров куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕм кӕд иннӕ ахуырадон уагдӕттӕ дӕр бахатой, уӕд ӕй уыдонӕн дӕр равдисдзысты. Нотаты Алена, Коцты Аида, Тататы Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ӕвзонг техникты станцӕйы кусы алыхуызон цымыдисон къордтӕ. Зӕгъӕм, скъоладзаутӕ ахуыр кӕнынц пластилинӕй скульптурӕтӕ дӕр кӕнын. Амонынц ма сын нырыккон технологиты дӕр. Уыдонмӕ хауы 3D модель аразын. Отмечай, сисео. Нечасто оно школскоста. Школскоста одис. Ӕстӕм къласы ахуыргӕнинаг Джусойты Георги кӕттагыл кӕны пластилинӕй алыхуызон нывтӕ. Ацы ӕрмӕг адӕймагӕй домы къухты арӕхст, лӕмбынӕг хъусдард ӕмӕ быхсынад. Курдиатджын адӕймагӕн пластилинӕй йӕ бон саразын у декоры уникалон предметтӕ. Скульптурӕмӕ Георги цымыдис кӕнын райдыдта цалдӕр мӕйы размӕ, фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ бон ссис йӕхи сӕрмагонд коллекци саразын. Лӕппуйы афтӕ бацымыдис кодта ӕмӕ фӕнд кӕны ацы дӕсниад профессионалон ӕмвӕзадыл сахуыр кӕнын. Тускай райдыдтон, фӕччаг кубай райдыдтон, стӕй шужестер костытӕйттӕм рахызтӕн. Ма Ноймон Dolšvikolov talontom da mismanom da Peter Morvidun ent khunov kan dardom jahzun smanom omay dar jahit kan smanom boshu restaurator ma ent skulpturta Peter. Mam zan naroijin. Зынджы ахуыр кӕнын, алкӕм дӕр зын у ахуыр кӕнын. Скульптурӕйы дӕсныйадыл сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц ӕвзонг техникты станцӕйы. Ахуыргӕнӕг Джиоты Александр у нывгӕнӕг-скульптор. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ аивады иууыл рагондӕр хуызтӕй сӕ иу нырыккон дунейы ног технологитӕм кӕсгӕйӕ нӕ сафы йӕ актуалондзинад. Хи къухтӕй арӕзт предметтӕ алы хатт дӕр зынаргъдӕр сты, уымӕн ӕмӕ сӕ чи сарӕзта, уый сӕ бавӕры йӕхи сӕрмагонд ӕнкъарӕнтӕ, зӕгъы Александр. Бакодтон хойны скульптура, мӕ фӕндыдис, цӕмӕй сывӕллӕттӕ дӕр байдайой архайын уыцы хъуыддагыл. Фаронӕй бакодтон. Мӕ нӕм ссӕуы где-то 15 ученика. Дыууӕ группа мын ис. Къуыринӕн дыууӕ хатты вӕййын байдайы. Мӕ иу адих сӕ кӕнын байдайын. Иуӕйтӕн иу нӕ уайын байдайын, определенно приходится иннӕ группӕтӕн дӕр ссарын. Александры ныхӕстӕм гӕсгӕ скульптура ахуыр кӕны сывӕллӕттӕн сӕ къухты архайд, тагъдад ӕмӕ лӕмбынӕг хъуыдыкӕнынад. Алыхуызон цӕрӕгойтӕ, цардуагон мигӕнӕнтӕ, нарты кадджытӕ, сюжеттӕ. Се ппӕт дӕр арӕзт ӕрцыдысты скульптурон пластилинӕй. Сывӕллӕтты диссаджы хъуыдытӕ дисы бафтыдтой мах дӕр. Ацы хады бындурыл фӕнд кӕнынц ӕлыгсыджытӕй алыхуызон мигӕнӕнтӕ аразыны къорд дӕр бакӕнын. Нӕ хъуыдыйы мӕнӕ гончарни елдар куы бакусиккам, бирӕ чидӕртӕ зыдта гончарнийы тыххӕй. Мӕхӕдӕг дӕр тынг мӕ фӕндыди, тынг интерес кодтон уыцы хъуыддаг аивадыл, куыд архайынц нӕ фыдӕлтӕ дӕр вроде архайдтой мӕ уыцы хъуыддагы тыххӕй фӕндыдис мӕ бафӕлварын. Мӕхӕдӕг фӕлиӕдтӕн, мӕ курсытӕ рацыдтӕн, мӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Мӕ гӕсгӕ тынг актуальный уыдзӕнис махмӕ дӕр уыцы хъуыддагыл куы ныххӕссӕм, уӕд. Сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц ног технологитыл дӕр, зӕгъӕм, 3D-модель кӕнынц. Сӕрмагонд фыссӕнгарзы фӕрцы сывӕллӕттӕ скӕнынц нывтӕ ӕмӕ сӕ фӕстӕдӕр рауайы алыхуызон предметтӕ. Ахуыргӕнӕг йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн фадат дӕтты алыхуызон равдыстыты ӕмӕ армукъаты хайад исынӕн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ сывӕллӕтты разӕнгард кӕнынц ацы дӕсныйадмӕ тынгдӕр цымыдис кӕнын. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Мӕскуыйы дунеон фестивалы ирон кафты аивады бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдыста ансамбль «Ирон». Конкурсы хайад райстой 300 хореографион коллективы онг. Ныр Хуссар Ирыстонаг ӕвзонг артисттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕндӕр фестивальмӕ. Горӕт Цхинвалы администрацийы цур сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон» артисттӕ систы Мӕскуыйы фӕндзӕм ӕхсӕнадӕмон хореографион конкурс Уӕрӕсейы раззагдӕрты стъалытӕ. Конкурс цыд 13-ӕм 16 январмӕ проект «Планетӕйы цины» фӕлгӕтты. Фестивалы хайад райста ансамблы кӕстӕр къорд. Сӕхи равдыстой тынг хорз. Уыцы фестивалы уыди Уӕрӕсе алы бирӕ регионтӕй ансамблтӕ. Мӕскуыйӕн йӕхи кавказаг ансамблтӕ дӕр уыдис. Ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй акафыдысты ӕмӕ бацахстам фыццаг бынӕттӕ. Фыццаг бынат бацахстам симд кафтӕй дӕр ӕмӕ молодежный танец, ома фӕсивӕды кафтӕй дӕр фыццаг бынат бацахстам. Ноджы ма нын радтой сӕйраг приз за изящное исполнение и мастерство. Уый дӕр радтой симд кафтӕй. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзындысты гыццыл артисттӕ. Ӕхсӕнадӕмон хореографион конкурс Уӕрӕсейы лидертӕ уагъд цӕуы курдиатджын сывӕллӕтты фӕсивӕд хистӕр кары къордтӕ сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын ӕххуыс кӕныны. Уӕрӕсейы бирӕ национ культурӕйы традицитӕ бахъахъхъӕныны ӕмӕ сӕ райрӕзын кӕныны нысанӕн. Хуссар Ирыстойнаг командӕ фыццаг хатт хайад райста фестивалы. Ӕдӕппӕтӕй дзы уыд 300 къорды онг. Сывӕллӕттӕ ма сарӕзтой хиирхӕфсӕн программӕ дӕр. Тынг райгондӕй баззадыстӕм, ӕмӕ ӕрмӕст фестивалы нӕ, фӕлӕ ма кодтам ӕндӕр рӕттӕм дӕр. Диснейленд, раздӕры Диснейлендмӕ, ин ӕндӕр хуызон хуыйны, фӕлӕ сывӕллӕттӕ тынг зӕрдиагӕй фӕулӕфыдысты, тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уыдыстӕм гум катокы дӕр. Махӕн алы хатт дӕр нӕ программӕйы вӕййы ӕрмӕст фестивалы кафт, кафтӕй кафт ма фенын кӕнӕм, фӕлӕ ма ноджыдӕр сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ ссарӕм, мӕ махмӕ горӕты мӕ нӕ республикӕйы цы нӕ ис, уыдон сын фенын кӕнӕм. Хуссар Ирыстойнаг командӕйы архайдта 38 сывӕллоны, авдӕй 12 азы карӕнтӕ. Ансамблы ӕвзонг артисттӕ ма Сырх фӕзы сӕххӕст кодтой симды кафт. Сывӕллон куы нӕ хиза горӕтӕй ӕддӕмӕ, куы нӕ уына, уӕд уыйас размӕ нӕ ссӕуы. Ам бынаты иу ран куы кафы, уый сахуыр и кафын уже, фӕлӕ йӕ хъӕуы дарддӕр, цӕмӕй уына, цӕмӕй ӕндӕр ансамбльтӕ фена, куыд кусынц, ӕндӕр горӕттӕм ахиза, фена махмӕ нӕ гыццыл республикӕйы сынӕй уыдон, цӕмӕй сывӕллон размӕ ссӕуа. Уый тыххӕй нӕм хъуыддаг у. Ныр та ансамбль йӕхи цӕттӕ кӕны Абхазмӕ, уым дӕр хайад райсдзысты кафты фестивалы. Цӕттӕ кӕнӕм хистӕр къорды, фӕнды нӕ Абхазмӕ кӕнын. Фӕхуыдтой нӕ, сӕхӕдӕг нӕ фӕхуыдтой. Фестивалы уыдыстӕм фарон Мӕскуыйы, уым иумӕ выступать кодтам мӕнӕ, фӕхуыдтой, тынг сӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ фӕхоной. Афтӕ ма сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ мах дӕр фӕхонӕм. Тынг, дам, нӕ фӕнды Хуссар Ирыстонмӕ. Тынг нӕ фӕнды мах дӕр, цӕмӕй нын рацӕуа уыцы хъуыддаг. Март, апрелы сӕм хъомыл ссӕуӕм мах, мӕнӕ стӕй бӕргӕ фӕндид, цӕмӕй уыдон дӕр фӕхонӕм. Ансамбль «Ирон» разамонджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой паддзахады сӕргълӕг Гаглойты Аланӕн, кафӕн дарӕс бахуыйынӕн финансон ӕххуысы бакӕныны тыххӕй. Афтӕ ма Цхинвалы администрацийы сӕргълӕг Гӕбӕраты Аланӕн дӕр. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн хур боныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Дзауы районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 4 градусы уазал. Къуайсайы бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Ленингоры районы бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 2 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлды эфиры.